Oh, look, Tess. Kung nasan si Ethan. Ha? Oh, ayan. Ha? Ayan. Nasaan kami? Oh, oh. Alam mo na siguro kung nasan kami. Oh. Ha? Ayan, namasyal na si TJ. Oh. Ha? Ito yayo namin kasama. Oh, to. Oh. Kasama kami tagatulak ng stroller. Ha? Oy. Ma, tinatingnan ka pa rin. Ang sama-sama yan asa na tayo? SM? SM na, no? Saya-saya, oh. Jib, kuha mo siya. Oh, yun na. Ikot. Dapat tayo kanina, Mami, da. Wala, dumilim. Ethan, paano yan? Dumilim. Kasi tayo, baka pag-atras nila, Mama. Baliktad. Ay, duling. Ay, duling. Duling. Duling yan, Duling. Grabe, duling. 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 Oh, wala pa yung... Sige, dali. Uy. Aba. Uy, aandar yan. Teka lang, Ben. Yun, paano kita niya? Teka lang. Wah. Ay, pa kami. Dadawan. Uy, alam niya. Yes, hello, ha? Naka-island ka. Mamaya, pag nalalaglag ka na, tatasa lang kita. Teka lang, Carl.